Al otro día la buscaron por todo el pueblo sin poder encontrarla. Y luego alguien trajo la noticia al pueblo que su cadáver estaba tendido allá en la orilla del río. The next day they looked for her all over town and they couldn't find her. And then somebody brought the word into the town that her body was out there on the bank of the river. Fueron y la encontraron y la enterraron en el mero sitio donde se había caído. They went out there and they found her and they buried her on the very same spot where she had fallen. Pero desde la primera noche que estaba en la tumba, no conciliaba la paz. From the first night she was in the grave, she could not rest at peace. Se levantaba, iba caminando por la orilla del río, estaba vestida en un manto largo y retorcido como los en que vestían a los muertos para enterrarlos en aquellos tiempos. She would rise up and she would go walking along the bank of the river. She was dressed in a long, winding white sheet, the way a body would be dressed for burial in those times. La veían pasar entre los árboles y la oían llorar y llorar a través de la noche. They saw her moving among the trees, and they could hear her crying and crying in the nighttime. A veces pensaban que era nomás el viento lo que oían. Sometimes they thought it was just the wind they were hearing. Pero cuando escuchaban mejor, estaban seguros de que oían palabras. When they would listen better, then they were sure they were hearing words. El sonido era algo así. It would sound something like this. Mis hijos, ¿dónde están mis hijos? Where are my children? Those are the words they would hear. ¿Dónde están mis hijos? Caminaba de arriba para abajo por toda la orilla del río. Fue subiendo por los arroyos hasta la sierra. Venía bajando por las zanjas y los canales y las acequias. She would go all up and down the banks of the river. She went climbing through the arroyos to the mountains. She came back down along ditches and canals and acequias. Noche tras noche la veían, pero eran más las veces que la oían llorar y llorar a través de la noche. Night after night they saw her. But more often, they would hear her crying out there in the night. Y fue por eso que a poco tiempo dejaron de llamarle María y le pusieron la Llorona. And that is why, before long, nobody spoke of her as Maria anymore. And they gave her the name of the crying woman, or the weeping woman, la Llorona. Y decían a los niños, cuando se oscurece, métanse dentro de la casa. They would tell the children, when it gets dark outside, get back into the house, porque la Llorona puede estar por aquí buscando a sus hijos. Anda tan loca que no va a saber que si eres tú o uno de sus propios hijos, te va a agarrar, se te va a llevar,
o te puede arrojar al río, tal como hizo con sus propios hijos, y nunca se volverá a verte a ti. La Llorona might be around here, they told the kids, and she's so crazy, she won't know if it's you or her own child. She'll pick you up and carry you away, or she'll throw you into the river like she did to her own children, and you will never be seen again. Y se cuenta que a través de los años, muchos niños han sido llevados por la Llorona. They say that down through the years, many children have been carried away by la Llorona. Pero ya casi nadie lo cree. But hardly anybody believes it anymore. Pero un señor conocido mío me contó esto. A friend of mine told me this. Cuando él era niño, tenía un amigo que se burlaba de la Llorona. When that man was a boy, he had a friend who used to make fun of la Llorona. Decía aquel muchacho, yo sé que es la Llorona. Es algo que inventaron los papás para darles susto a los niños y hacerles regresar a casa para la noche. That boy would say, I know what that is. That's just something parents made up to scare kids and make them come home at night. No hay ninguna cosa como la Llorona. There's no such thing as la Llorona. Pero una tarde, estaban los muchachos jugando allá junto al río, y se les hizo tarde. One evening, the boys were playing down by the river, and it got late. Los otros dijeron, mira, va oscureciendo, mejor regresemos a casa. The other boys said, hey, look, it's getting dark. We better get home. Pero aquel muchacho no. Aquel muchacho dijo, no, aquí me cae bien, voy a quedarme aquí. The other boy said, no, I'm having fun here, I'm going to stay here. Y sus amigos no podían creer lo que oían. Le dijeron, ¿tú no tienes miedo de la Llorona? His friends couldn't believe what they were hearing. They said, you're not afraid of la Llorona? Y el muchacho se rió de sus amigos. He laughed at his friends. Les dijo, ustedes no creen en la Llorona, ¿verdad? No hay ninguna cosa como la Llorona. He said to them, you don't really believe in la Llorona, do you? There's no such thing as la Llorona. Así que los otros muchachos se fueron a casa. Y aquel muchacho se quedó solo en la orilla del río. The other boys all went back home, and that one boy stayed there all by himself. Estaba tirando palos al agua y dándoles pedrazos, y se puso bien oscuro, y empezó a salirse la luna. He was throwing sticks into the river and hitting them with rocks, and it got really dark. And then the moon started to rise. Y luego, de repente, el muchacho sintió un viento helado que le penetraba la ropa, y a todos lados ladraban los perros. Suddenly that boy felt an icy wind that was blowing through his clothes, and all around him, dogs were barking. Miró alrededor y vio un bulto blanco pasando entre los árboles y acercándosele a él. He looked around and he saw a white shape that was coming through the trees and getting nearer. Quería correr, pero no pudo. Le cogió tanto miedo que ni podía moverse. He wanted to run away, but he couldn't. He was so scared, he couldn't move. Se quedó ahí temblando. He just stayed there trembling. Y cuando le vino más cerca el bulto, empezó a oír una voz alta y lamentadora. When the shape got closer to him, he began to hear a high, wailing voice. Mis hijos,
pero todavía no podía correr. He still couldn't run. Se agachó muy bajo, esperando que no lo viera. He bent way down. He was just hoping she wouldn't see him. Pero de repente la oyó decir, ¡Ah! ¡Mi hijo! Suddenly, he heard her say, My child. La cara del muchacho estaba tan blanca como el manto que llevaba la Llorona. The boy's face was as white as the sheet that la Llorona was wearing. Pero no pudo correr. He couldn't run away. Le vino. Le alargó las manos con los dedos largos y chuecos y le tomó los hombros. Cuando los dedos de la Llorona le tocaron los hombros, era como si puntos de hielo se le clavaran en la carne. She came up to him. She reached out with her long, twisted fingers, and she took hold of his shoulders. When La Llorona's fingers touched his shoulders, it felt like icicles were digging into his skin. Y en eso, cuando La Llorona estaba a punto de levantarlo y llevarse a él, allá en el pueblo, la campana de la iglesia empezó a doblar. Just then, when La Llorona was about to pick him up and carry him away, back in the town, the church bell started to ring. Y cuando el muchacho oyó las campanadas de la iglesia, una oración le vino a la mente. When that boy heard the church bell ringing, a prayer came into his mind. Rezó, Ave María Purísima. He prayed, Ave María Purísima. Y cuando dijo esas palabras sencillas, when he said those simple words like that, cuando mentó el nombre de la Virgen, when he mentioned the Virgin Mary, La Llorona lo soltó y desapareció entre los árboles. La Llorona dropped him and she disappeared through the trees. El muchacho tardó mucho en cobrar fuerzas para regresar a casa. It took that boy a long time to get enough strength back to go home. Y cuando llegó a su casa, su mamá estaba bien enojada con él. When he got back home again, his mom was angry. Le dijo, ¿dónde has estado? Debiste estar aquí hace mucho. Where have you been? You should have been home a long time ago. Y el muchacho tartamudeó, Mamá, Mamá, La Llorona. The boy stuttered and stammered. He said, La Llorona. Y su mamá le dijo, no me vengas con mentiras de La Llorona. Don't you start making up stories about La Llorona, his mom told him. Debiste estar aquí hace horas. You should have been here hours ago. Y su mamá estaba tan enojada que iba a darle un buen sacudido. Pero cuando le alargó las manos para tomarle los hombros, se fijó por primera vez que en cada hombro había 5 manchas rojas y redonditas, tal como 5 manchas de sangre. Las habían dejado los dedos de La Llorona. His mom was so mad at him, she was going to give him a shaking. But when she reached out to take hold of his shoulders, then she noticed on each of his shoulders there were 5 round red marks, like 5 bloodstains. They had been left by La Llorona's fingers. Y ahora lo creyó. And then she believed him. Tomó la camisa, la lavó repetidas veces sin poder quitarle las manchas. Y el señor que me contó todo eso me dijo que cuando él era niño, aquella mujer andaba por todo el pueblo mostrándoles la camisa. She washed that shirt over and over again, but she could never get the stains out of it. And the man who told me about that said that when he was a boy,